Ilalenna tuttungetta iyewe pada to melo lolongeng riasengnge barakka. Meloki mabbarakka tuttungetta, to melo mabbarakka dalletta, sininna rilolongeng pada melo manekki lolongeng yasengnge barakka. Nekia perlu dipaham makkeda aga riaseng barakka. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Patalloni mai tasukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala nakarena pammasena. Nennia topada massalawa ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nilolongeng syafaatna sri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah. Para pemirsa di rumah, ilalenna tuttungetta iyewe pada to melo lolongeng riasengnge barakka. Meloki mabbarakka tuttungetta, to melo mabbarakka dalletta, sininna rilolongeng pada melo manekki lolongeng yasengnge barakka. Nekia perlu dipaham makkeda aga riaseng barakka. Barakah itu berasal dari bahasa Arab, barakah. Menurut alena anre gurutta Imamul Ghazali, yasengnge barakka iyanaritu ziyadatul khair. Attambangenna riasengnge deceng. Tentu sining tomatoa malebbi kengke hadere, iyana pada riakkattellu natutungettae, sarekkuammengngi lolongeng yasengnge barakka. Magi naperlu yasengnge barakka? Yakko mabbarakkai sininna atutungetta, dalletta, anreta, dan sebagainya, fa insyaallah ipake salama lino, lebbi-lebbi seri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang terpenting di sini adalah, pekkogi carana kira-kira nailolongeng barakka'na yasengnge dalle. Nomoro siddi, iyako to melo mabbarakka dalleta, taro laloi lairita ero jama-jamangnge makkeda napurio moga Puang Allah Ta'ala iyarega de. Ya. Tentu dalam hal ini butuh ilmu. Iyako de naripahang, yakkutanangngi. Yakkutanangngi okko lebbi pahangngi riasengnge agama. Makkeda iya ujamai iyewe, napurio moga Puang Allah Ta'ala iyarega de. Aja kamma nasitu rijamai, jamai, jama, na iyakiya de napurio Puang Allah Ta'ala, pada akhirnya keberkahan itu hilang. Dega barakka ilolongeng. Anu de napurio Puang Allah Ta'ala, nacacca Puang Allah Ta'ala, de napuhallalakeng menurut agamata, maka tinggalkan. Ya. Jadi yang pertama adalah, pekkogi carana rekko engka jama-jamang iruntu, diyakkutanangngi jolo. Makkeda iye jama-jamangnge we napuhallalakeng moga agamata iyarega de. Aja kamma napessutta batta ikuti, idimi male ukurang. Tidak sesuai dengan konsep agama. Na ero ko meki pahangi halala'na haranna siddi aga-aga, tentu ipalisu loko sumber hukum Islam, yakni Al-Quran, Al-Hadis, ijma, dan qiyas. Fa insyaallah. Nah, yang kedua, untuk lolongi barakka'na yasengnge dalle. Iyanaritu, iyako ipahani nangnge denre makkeda, "Oh, iye jama-jamangnge we napuriomo Puang Allah Ta'ala. Sicoco'mo menurut agamata." Yang kedua, taro laloi riyakkutanang makkeda, "Iyako ujamai jama-jamangnge we, engka moga wettu makkasiwiang ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Perlu dipahami. Makkedae, iyako engka tau sappa dalle, engka jama-jamanna pagau, na de napagaui parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentunya nacabui barakka'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namo maniro iyaro jama-jamangnge ro anu hallala. Maggalung hallala, ya, tiri pusetta hallala, akan tetapi, de'na pogau parentana Puang Allah Ta'ala, terutama riasengnge sempajang lima wettu, nacabui barakka'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna iyaro talolongengnge ro ilalenna sesso siwenni. Tentu kan makkutana makkeda, "Pekkogi ro carana kira-kira de' nabbarakka anu hallala upagau iye?" Galukku, darekku, iya jama, iya tanangi. De' uwinnaui. Magi nakkeda nabbarakka? Makkedai ro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakko engka tau de' napagau'i parentana Puang Allah Ta'ala, nasappa dalle, iyariang matoi dalle ri Puang Allah Ta'ala, naiyakia tania riona Puangnge nariangngi dalle. Tania riona Puang Allah Ta'ala. De' naweddikki makkeda magi pale iyanu de' nassempajang, sogi matoi. Situmpu-tumpu dalle'na, de' napaja menre dalle'na. De'tu nassempajang, de' nakenna jong, bahkan de' nakenna lo masigi'e. Iya, betul. Innallaha yu'til mala liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Itu Puang Allah Ta'ala naria dalle to napoji sibawa tau de'e napoji. Apanya yang membedakan? Agana sisala kue. Makkeda narekko engka tau napagau'i parentana Puang Allah Ta'ala ri mate dalle, de' napagau'i parentana Puang Allah Ta'ala, iya ri matoi dalle. Iya. Jawabanna, narekko ipagau'i parentana Puang Allah Ta'ala, yarekki dalle, lollo riono Puang Allah Ta'ala nariakki. Gangkana nataroi barakka. Naiyaki kungka tau de' gaga, de' napagau'i parentana Puang Allah Ta'ala, de' nassempajang, dan kewajiban-kewajiban yang lainnya. Iyari mato dalle nasaba atai pole ri Puang Allah Ta'ala. Nasappai dalle'e, atai pole ri Puang Allah Ta'ala, gangkana iyari mato dalle. Naiyakia tania riona Puang Allah Ta'ala nariangngi dalle, gangkana nallaiwi barakka'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okoni monro pentingna riasengnge sempajang. Jaji narekko engka tau melolongi barakka'na yasengnge dalle, fa insya Allah, yako ipahanni makkeda iyawe napuri Puang Allah Ta'ala, yang kedua ini adalah penting sekali adalah ipagau'i riasengnge sempajang perintahna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya berikan satu contoh yang sering mungkin saya sampaikan lewat jamaah. Makkeda narekko engka biasa seddi tau engka wija-wijanna dua. Iyaro wijanna dua ero de' napada-pada. Bettuanna ero nomoro siddi ero rajing isuro. Ya. Ketika yang rajin disuruh ini minta uang, yakko ele namelo massikola, milauni diri indo'na, "Eh, indo', taringa duita. Eh, ma, kasih ka uang." Maga perasaanna ero tomatoa maringi dui wijanna narekko iyaro nana naruntu'i rajing asuro, mabessai suro, tentu manyameng nyawana maringi dui. Wih, engka di muala nae. Hati-hati di jalan, salim dulu dan sebagainya. Magai, mario pappeneddinna iyaro tomatoae, malengngi di wijanna, narekko engka ero wijaero manyamengngi matturu ri duae pajajianna. Fa insya Allah. Gangkanna jokka nang ero laba iyaro mawassai suro. Tidak lama kemudian datang lagi anak yang kedua. Makuttui suro, megangngi darekena, megangngi jolo'na dan sebagainya. Begitu pagi hari, millau diri tomatoanna, "Ndo, enga dui, meka lo massikola." Apa yang terjadi? Inoko jolo. Inoko jolo, bahkan ada yang sampai nacairi, bahkan ke sampai napeddiri, narima toi dui. Gitu. Narima toi dui, nacairi matoi dan sebagainya. Ya, apa yang terjadi? Iyakko ipucai agagai naerea dui wijae. Degaga barakka nala ri dui'e awijatta. Magi nasaba tania riota. Tania riota niaria dui iyaro lapong anana. Gangkana nae menerima uang dengan kesal. Apalagi ku purani iketto, pura paddiri, yaleng matoi dui. Kadang ditanya, "Magi tapaddiri anatta, kada aga kuttu isuro? Magi tarengi dui?" Jawabanna naseng, "Anak inaseng, Pak." Anak inaseng jadi yarengi dui. Nah, jadi nariangi dui nasaba anakna, neke nacairi jolo, magai nasaba tania riona nariangi dui nasaba iyaro anakna ro Makuttui suro. Makuttui suro. Sehingga dirahmati Allah para pemirsa di rumah. Makkoniro maknana ro narekko yakko engka atanna Puang Allah Ta'ala, de napagau'i perintahna Puang Allah Ta'ala, terutama yasengnge sempajang lima waktu, maka Allah juga memberikan rezeki, tapi Allah menghilangkan keberkahannya, nacabui barakka'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, narekko denre meloki lolongengngi barakka'na yasengnge assappa-sapparenna lino iyewe, tentu perlu toi perhatikan makkeda narekko ilolongenni dalle'e, napurio Puang Allah Ta'ala, ipagau toni perintahna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, sukkuruki pappedalle'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pekkogi cara sukkuru abberena Puang Allah Ta'ala iyewe? Isukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala, fa insya Allah dengan cara apa? Keluarkan zakatnya. Siaga egana dalle narengngi Puang Allah Ta'ala perlu diperhatikan. Apa itu zakatnya? Aja kamma tu rianre dalle'na Puang Allah Ta'ala, pabberena Puang Allah Ta'ala, naiyakia de niperhatikan ega aga napparentang iyaro sesuai mabberewe. Tentu dalam hal ini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Puang Allah Ta'ala marengngi dalle, nasuroki passui sekke'na. Maga meni kira-kira jinne passu. Iya. Na Puang Allah Ta'ala je marekki. Bahkan ko melo pikkiriki secara akal, de nasiangka iyaro. De nasiumpa iyaro nillaui Puang Allah Ta'ala sibawa dalle engkai pineddingi ri esso wenni. Dan ingat itu perintah Allah. Ya, termasuk tadi sholat itu perintah Allah, wa aqimus sholat wa atuz zakah, selalu berbarengan dalam Al-Quran. Ya. Pagaui sempajangnge, tettongi sempajangnge, passui sekke'na. Nah, jadi ko dalle Puang Allah Ta'ala, tentu diperhatikan jolo. Apakah rezeki ini sudah seharusnya dikeluarkan zakatnya atau tidak? Jadi, narekko engka to male sara passui sekke'na waramparanna, itu bagian daripada mensyukuri atas segala nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro dalle ero musti passu sekke'na. Iya pale ko narapi sipassekke ro waramparatta, passui sidekkana. Mega mopa si selletta sidekkana mi naperhatikan, tapi tidak memperhatikan zakat. Ini jauh lebih penting, ini wajib hukumnya. Iya. Nah, iya sekka itu de nipassu bawang, makkeda sekian-sekian, elota mi bawang, de. Diakkutanangngi okko mappahangngi riasengngi agama. Iya ko sikua e engka riaseng senisab, engka riaseng masa haul. Iya, genne'ni ga sipassekkereng ero. Immagi genne'na waramparangnge, iyaregi wettunna. Iya. Ya. Namu genne'ni waramparangnge ko depa narapi wettunna, ada namanya masa waktu. Ya. Iya ko depa nasigenna, de tu nawajiki sekke. Untuk lebih jelasnya, ya, yakkutanangi. Okko to lebih pahangi sengnge sekke. Apa itu sekke de nawedding makkeda elo-elotami. Ipassu bawammi degaga aturanna. Padahal ini juga tidak sah. Nah, jadi, iye sekke ewe penting sekali. Mega tau tu maderri makuttu mappassu sekke. Makanja sempajanna, tapi de nalle sara sekke'na. Mega tau rajin massidekka, tapi de nalle sara sekke'na. Salah satu contoh yang sering terjadi, mega tau pura mappassangki, mattottonna duppa. Naiyakia naseng liane mappassu sekke, okko masigi'e napatama, mungkin 50.000, 10.000, padahal mattottonna duppa. Apakah ini boleh dikatakan zakat? Tidak. Tania. Musti engka hitunganna iyaro gagaero, iyako gaba sekian, iyako ulaweng sekian. Engka yaseng zakat mal, sekke'na waramparangnge, engka yaseng zakat fitrah, iya, sekke pittara, ini di bulan Ramadan ini. Ini perlu diperhatikan. Ya, olehnya itu saya ingatkan, tellaloi sara sekke'ta iyewe sebagai tanra asukkurukeng lao ri Puang Allah Ta'ala, sehingga narekko engkaki sukkuruki ro pabberena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah napabbarakkai dalleta Puang Allah Ta'ala. Di situ sumber keberkahan yang luar biasa, narekko yalai sara passui sekke'e. Ya. Yang keempat, narekko meloki napabbarakka dalleta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, taro laloi perbaiki hubungan silaturahmi sesama manusia. Namo mega waramparatta, mega dalle narengngi Puang Allah Ta'ala. Naiyakia natanre-tanre manekki bali bolata, nauzubillah. Magi natanre-tanreki nasaba de gaga to yewa siama ero bali bolae. Mungkin de to siama nasaba paceceraki, masekkeki, makeddiki dan sebagainya. Gangkana de gaga bali bolata mario mitaki. Sikoko dalleta, mega dalleta. Naiyakia natanre-tanre maneng mi tau nasaba magai. Banyak pelanggaran-pelanggaran yang kita lakukan. Olehnya itu, fa insya Allah, di samping hablum minallah ini perlu juga perbaiki hubungan sama manusia. Pakanjaki sumpungetta pada tarupa to gangkanna manyameng tu mabbarakka tu waramparangnge. Narekko mega dalle narengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mario maneng ero bali bolae kasi mitaki ro, bakka de napaja melo doang, ki tennapodo kasi masagaina dalle'na, tennapodo kasi ero mabbarakka dalle'na, tennapodo malampe umuru'na, tennapodo malomo-lomoi lalenna urusanna magai. Nasaba tu makanja iro padatta rupa tau, pada mabbali bola, gangkanna de napaja maddararingengngi esso wenni ri Puang Allah Ta'ala, decengetta, asalamaketta, dan sebagainya, dan sebagainya. Ya. Yang terakhir adalah fa insya Allah, yakko meki mabbarakka dalleta, mari selalu perbanyak berdoa kepada Allah. To millau petunjuk ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai petunjuk yang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakin dan percaya tidak pernah salah. Tapi petunjuk asy-syaitan tidak pernah benar. Nah, maka sebaiknya to millau petunjuk ri Puang Allah dengan berdoa. Inilah senjata yang paling luar biasa. Narekko to millau ri Puang Allah Ta'ala, millau riasengnge dalle, dan itu bagian usaha. Sese usaha lo ri Puang Allah Ta'ala itu narekko to millau doang. Itu sisala tu narekko engka motoro, engka bensinna nekke de na langka olinna. Wedding semerru, wedding lari, tapi de na malengngo lariangenna. Mage de ga olinna. Makkotontu lalenna totongetta iyewe. Doa itu penting. Dengan doa kita bisa diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan doa kita minta keberkahan kepada Allah. Dengan doa kita ini, fa insya Allah, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala sininna dalle-dalle engkae illau nasaba petunjukna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa insya Allah, magi-magi napabbarakka Puang Allah Ta'ala dampe-dampengku wettuiwi, sehingga keki male agguruang maraja natutongetta. Saya juga secara pribadi dan keluarga mamagi-magi nato pada salama lino akhirat, insya Allah ilongi barakkae, sehingga insya Allah keki to puna perlu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama ri lalenna asapa-sapa dalle-dalle tayewe. Hati-hati, dunia ini sementara, akhirat selama-lamanya. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.